Tuzing kan zapi te ruahṭi dingah kai thimmi Baibal cacang a pakhatnak ah Filipi dal hnih caang khat in caang 11 tiang a dihlak in ka van rel lai. Filipi dal hnih caang khat in caang 11 tiang. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si, lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat nan i pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si: Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu vial cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toiah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zul, vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin Cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i a ummi vialte nih si hna seh, vawlei i a ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. A pahnihnak ah Filipi ṭhiamṭhiam dal khat caang 20 le caang riatnak, Filipi dal khat caang 20 le caang riatnak. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ah ralṭha ngaiin um zungzal u law cu nih cun annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. A donghnak ah Biakam Hlun chungah Jonah, Jonah dal hnih caang kuanak. Sihmanhsehlaw kei nih cun nangmah thangṭhatnak kha hla in ka sak lai i nangmah sinah raithawinak kan pekchanh lai i ka tuah lai tiah bia kaa kammi kha ka tuah lai. Teinak cu Bawipa ta a si, tiah a ti. Kan Cathiang relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hladawh a kan sakpiaktu kan fale nan cungah kan i lawm. Tuzing ah IBC Khrihfabu nih nan caan sunglawi nan ka cheuh ve ca kai lawm. Caan a ka petu hna rianṭuantu pastor te Khrihfa upa Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah kai lawm ti kha te hlan ah vun chim ka duhmi si. Live nan thlah caah hin ka chim la ka timi zeimawzat cu ka chim ṭhan la lo. Phungchim i a ka nen tukmi cu live thlah hi si. Zeicahtiah cun phungchim a thiam ve sasai lomi zeipi ngaingai a si ve lomi kan caah cun live thlah hi mah le mah mual i phoh a si le cu nak i a kan en deuh rihmi cu ani nih mah cu ti ti le ani nih cu tin ti le ti video clip kha peh ton i Facebook i arsan i mi santer kha ka hua tuk le mipi lila ve zong hi ar hnabei sei in kan hnabei sei le ani cu ai sum kho ti lo hei ti hrawnghrang tlangpi an van tial cun lanhtak ko dingmi zong cu dak ti van hmeh i van kau i van rel lengmang cu si tikah live thlah he a kan innak cu si. Le live nan thlah caah khan tam cu ka chim ti lai lo i cu vial cun siselaw hi bantukin caan ṭha nan kan pekmi chungah CACC rianṭuantu pakhat dirhmun in caan nan kan pekmi a si ti kha ka ruah caah CACC hna nan kan tennak cungah kai lawm ti kha van nolh ṭhan ka duhmi si. Khua i ka pu pakhat nih khuaruahhar thil pakhat a ka chimhmi. Ka pu pakhat nih a timi cu thanthling hi khuaruahhar cu si ti. Atu hika ai pummi ah hin thanthling khuaruah a har khuaruahhar thil lakah thanthling ai tel ti hi a ruah awk hngal lomi 199 nan si la dah tiah ka ruah. Ka pu nih cun thanthling hi khuaruahhar si ti. Zei ruangah dah cucu a si tiah a chimmi cu thanthling hi ṭhut hmun i ka ei zongah a thlum, dir bu i ka ei zongah a thlum. Khuaruahhar taktak si ti. A cu tluk khuaruah va har khawh cu. Chim ka duhmi cu nihin ni nihin ni kan boruak ah hin kan hram cuahmah Cheukhat Thantlang hna cu chim hau ti loin a ciam dih cang. Atu chun cung a kang cuahmah cang. Khatlei ah kan fa kan nau le an thi cuahmah nunnak tampi a liam. Thisen tampi a luan lio zongah hin khuaruahhar thil cu Pathian kan hngalh khawhmi hi si. Nan ti ve lo maw? Um, Kan i lawmh caan lawngah si loin kan ngaihchiat caan zongah Pathian kan hngalh khawhmi Pathian nih hngal kho dingin kannih minung hna hngal kho ding i ai phuan hi vawlei cung khuaruahhar lakah khuaruahhar bik a si ko la tiah ka ruah. Cucu nan ruat ve cio dek maw? Catang sang pipi zong nih hngalh khawh awk in ai tuah i mihrut zong nih hngalh khawh awk in ai tuah i a ban a saumi zong nih ban phak awk in ai tuah i ban tawi te zong nih ban phaknak i a ummi Pathian a sinak hi vawlei cungah hin khuaruahhar thil cunak i khuaruahhar thil hi um lai lo dah tiah ka ruah. Zeicahtiah vawleicung pumpi minung cu chim hlah. Tuzing ah ai pummi kan dihlak hi kan i dang cio hna. Kan thinlung put ai dang, kan khur khuaruah ning ai dang, kan khur khuaruah khawh ning zong ai dang, kan chiaṭha thleidannak kan hman khawh ning zong ai dang cio. Kan fim ning ai dang, kan hruh ning ai dang. Asinain kan dihlak in kan hngalh khawhmi Pathian a si hi khuaruahhar thil pakhat a si. Cucu kan ruah lo ahcun khuaruahhar a si lem lo. Zeicahtiah minung nih Pathian hngalh cu khuaruahhar a si lem lo tiah na ruah men hnga. Thanthling cu na ṭhut hmun na ei zongah a thlum nain na dir hmun na ei zongah na dir bu na ei zongah a thlum komi hi na ruah lo cun khuaruahhar a si lo. Minung cu cuticun kan si ve lo cu. Kan ṭhut hmun in mi kan zohmi le kan dir hmun in mi kan zohmi dawh kan zohmi ai khah zongah ai dang cu. Kan hmuhmi ai dang. Minung pakhat kan sining hmanh ah mah cucu asinain kan dihlak i hngalh khawh awk i Pathian nih minung hna sin i ai phuannak Pathian a sinak hi khuaruahhar tuk a si. Cucu tuzing ah hin cu khuaruahhar a simi Pathian he kan i pehtlaihnak nawn in atu kan boruak ah zeitin thlakar kan hlan cio hna lai ti kha kan ruah khawh tawk pahnih pathum i ruahṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Filipi cauk tuzing ah ka van relmi kho paoh nih kan theih dihmi a si, kan rel lengmangmi a chim zong an chim lengmangmi kha a si. Filipi dal hnih kan zoh tikah caang khatnak i kan rel si ahcun Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw timi biafang hi biahalnak a si lo an ti. Biahalnak a si lo. A cheukhat Baibal an lehmi ahcun Khrih chung i nan nunnak nih an ṭhawnter hna ahcun tiin an leh. Mirang nih if ahcun tiin an leh. A sullam cu zeidah a si ti ahcun Khrih chung i a nungmi nunnak nih hin minung ṭhawnter, minung a kan ṭhawnter. Khrih chung i nun cu minung ṭhawntertu a si ti hi Paul nih Filipi Khrihfabu hna a theihter theihter a duhmi hna cu si. A dawtnak chung i um hi Khrih dawtnak chung i um hi hnangamnak a si. Cucaah cun Khrih dawtnak chung i a ummi cu an hna a ngam i a hna a ngammi nih cun toidornak lungthin Khrih lungput bantuk a simi an i ngeih ti hi Paul nih Filipi mi hna ca a kuatmi hna cu si. Hiti kan rel tikah hin biahalnak a lo nain biahalnak a si lo. Bialehnak tu a si. Bialehnak ti tikah biahalnak si lo a phi tu a si. Thlarau he hawikomhnak a ngei dingmi kan si. Pakhat le pakhat kan i dawt awk a si, kan i zaangfah awk a si ti kha Paul nih a langhtermi a si. Le cucu khoika dah hram a bunh ti cu Paul nih a van chim tikah toidornak lungthin tu kha ngei u ti kha a van chim i nan lungput ning cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput hi siseh cucu zeidah a si ti ahcun tiah Khrih nih a lungput umtuning Khrih lungput umtuning kha caang ruknak in atu ka van chimmi caang kuanak tiang kha a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cu awkah a rel lo. A tang kha ka van rel ti lai lo. Cu vialte cu a kaltak dih i cu vialte cu a kaltak dih i pa duhnak tu kha phundang kan chim si ahcun Pathian tluk a sinak keimah a ti kho vemi a sinak a nunnak kha a lonh i a lawnter i Pathian duhnak in a khahter tikah cucu a phichuak cu zeithlah si ti si ahcun nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulmi vailam cung thihnak tiang a zul ngammi nawlngaihnak nun a chuahtertu cu cu si. Hika zawn ah hin a karlak ah van chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun nawlngaihnak kan ti tikah hin nawlngaih i zuamnak nih hin thihnak tiang a kan phakpi kho lo cu. Khrihfa tampi nih a ruah kan i palh tawnmi cu nawlngaihnak nawlngaihnak kan timi nawlngaih si lo nawlngaihnak Thantlang holh cun nawlneihnak si lo nawlngaihnak Nawl a ngaimi nun kan timi hi nawl a ngaimi sining cawn hi a hram ah kan rel cu. A hram a si lo ti kha Paul nih Filipi Khrihfabu a cawnpiakmi hna cu si. Kan chim rih si ahcun Khrihfabu chung i lungrualnak kan timi hi pakhat le pakhat lungrual te kan um hi a hram a si lo. Pakhat le pakhat kan i dawt kan timi zong hi kan celh lo zongah kan dawt khawh lem lo zongah dawtnak kan timi hi a hram a si lo. Pakhat le pakhat kan i dawt hi a hram a si lo ti kha Paul nih a langhter duhmi cu si. A hram cu khoika dah si ti si ahcun Jesuh Khrih bantukin keimah a ti kho vemi nunnak lawnter i cu chung i Pa duhnak, Pathian duhnak i a khatmi nun lawnglawng ah hin nawlngaihnak lam hi thih tiang a zul khomi nunnak ah a cang ti hi si. Ka nawl rih lai, nawlngaihnak kan ti tikah hin hruaitu nih hong ti e ti a kalmi khika khin va kal ti kalnak hin ai thokmi a si lo. A theipartu a si. Cucaah cun chim ka duhmi cu nihin Khrihfami hna nih hin nawlngaihnak kan timi a theipar kha a par kha a hrammi kan i ruah sual ahcun a dongh tiang a kan kalpi kho la lo ti kha chim ka duhmi cu si. Nihin ni kan boruak ah hin hruaitu hna nawl kan ngai kan timi nawl ngeihnak hi kan hram thok a si ahcun a dongh tiang kan kal kho la lo ti kha hika a langmi cu si. A hram cu nunnak lawnter i Pathian duhnak i khahter hi a hram a si ti kha Paul nih Filipi mi hna ca a kuatmi hna chungin van chim ka duhmi cu si. Cucaah cun Paul hrimhrim zong hi a nunnak ah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si tiah cun Filipi dal thum caang khat in caang riat kar kan rel si ahcun Paul nih amah le amah ai chalnak bia kan hmuh. A ngaingai ti ahcun keimah Paul hi cu bantuk cu bantuk dawkaw ka si. Phungzulhnak ti ahcun ka ṭhirual ka lonh dih hna. Phungzulhnak ti ahcun a ṭhirual a lonh kho dihmi minung dawkaw ka si. Asinain Khrih chungah cun cu vialte cu sungh cikcek ah ka rel a timi Paul a si ve. Phundang kan chim si cun Paul hrimhrim zong hi Jesuh Khrih bantukin a nunnak ah keimah a ti kho vemi nunnak a a lawnter i Pathian duhnak in a nunnak a khahter hnu lawng ah tuak aw Khrihfabu hremnak lakah Khrihfabu temtuarnak lakah thongtlaknak lakah a dongh tiang kar a hlantertu cu cucu a si cu. Phungzulhnak i hawi a lonh kho dihmi Paul sinak si loin cu vialte kaltak in lawnter in a chungah Pathian duhnak in a nunnak a khahtermi nunnak tu nih hin dawkaw hmai ah hin a kalter a dongh tiang a kalter khawhnak hi a si cu ti kha Paul nunnak zongah kan hmuh khawhmi a si. Le Filipi hi Filipi cakuat hi lakṭhelh lakṭhelh i kan rel ahcun sullam a ngei ve ko nain a si khawh ah hin cun a dihlak i rel ah hin a tlam a tling bik hnga. Filipi dal khat caang kua Paul nih nan dawtnak dawtnak nan i ngeihmi cu zei bantuk dah a si awk a si ti si ahcun a hmaanmi hngalhnak le chiaṭha thleidan khawhnak fimnak he ṭhang sehlaw cuticun a ṭha bik i thim awk kha nan hngalh lai tiah a timi bia kha kan hmuh. Cucaah cun Paul nih hin nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput siseh tiah a ti tikah hin cu lungput cu cu lungput cu a hmaanmi hngalhnak le a chia a ṭha thleidan khawhnak a chuahtertu fimnak he ai zulmi a si ti kha el awk ṭhalomi thil a si. Khatlei kam kan chim si ahcun Khrih chung i nunnak nih cun kan lungput zong a thlen awk a si ti kha a si. Phundang kan chim si ahcun cu hlan ah cun cuti bantuk ka si nain atu cu Khrihfa upa ka si cang caah hi cu i thlen a hau timi lungput ai thlengmi sawsawh a si lo. Kan lungput a thlengtu taktak hi kan chung i a khatmi Khrih ziaza kha a si ti hi Paul nih Filipi mi hna atu le tu nolh in a cawnpiakmi hna cu a si. Mi tampi kan nunnak ah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun kan lungput tiang a thleng kho lomi Khrihfa nun tampi hmuh khawh awk in kan um. Cucu nihin ni hi ka hung chuakmi zong kan si ko lai. Keimah hi mi ingchia takmi ka si. Hiti zohnak cun ka lo lo nan sangthler thlurpi umi ingchiat ngang thintawi ngang ti phun pawl khi ka si le. Voi tampi ah hin pastor ka sinak nih ka ingchiatnak a tei khawh lomi hi voi khi chim cawk lo a si. Cucu Paul nih a langhtermi cu si. Voi tampi kan nun nifatin kan nuncan ziaza tiang hmanh a thleng kho lomi Khrihfa nunnak ti kha nihin ni Khrihfa nunnak hi tampi kan hmuh khawhmi a si. Cu lungput ai thlen ning cu zeitindah a si ti ahcun atu ka van chimmi Jesuh Khrih bantukin Paul bantukin keimah a ti kho vemi hi nunnak lonh i cu a lawngmi chungah Pathian duhnak he a khatmi nunnak lawnglawng ah hin cucu a um khomi a si. Cucu khatlei phundang kan chim si ahcun a tlam a tlingmi khamhnak holistic salvation an ti lengmangmi zong cu a si. A tlamtlingmi lungput, a hmaanmi hngalhnak, a chiaṭha thleidan khawhnak fimnak kha a chuahter ti kha Paul nih Khrih lungput a chimmi kongah biapi taktak i a langhtermi a si. Cucaah cun kannih nih kannih Khrihfami nih a hmaan a hmaan lo kan timi le a chia a ṭha kan timi hna le zum lotu nih a hmaan a hmaan lo an timi le a chia a ṭha an timi an kal khawh ning zat ai tluk rih a si ahcun cucu ruah awk tampi a um tiah ka ruah. Ka nawl rih lai. Cucaah cun kannih Khrihfami hna nih a hmaan a hmaan lo kan timi, a ṭha a ṭha lo kan timi le a dik a dik lo kan timi degree le zumlotu nih a hmaan a hmaan lo an timi, a ṭha a ṭha lo an timi degree ai ai canh peng rih ahcun cucu Khrihfami hna kan nunnak ah ruah a hau ngaingaimi a si rua tiah ka ruahmi a si. Filipi dal khat caang kuanak i atu ka van relmi nan dawtnak cu a hmaanmi hngalhnak le a chiaṭha thleidan khawhnak fimnak he ṭhang sehlaw cu tikah a ṭha bik i thim awk kha nan hngalh lai ti a timi zawn ah khin a hmaanmi hngalhnak le a chiaṭha thleidan khawhnak fimnak timi biafang khi zeitindah an hrilhfiah tawn ti ahcun Mirang biafang in sensitive sensitiveness tiin an hrilhfiah tawn an ti. Sensitive timi cu kan Lai holh cun um, capo ngam set lomi khi a sensitive tuk kan timi hna. Capo a dawl sasai lomi pawl khi a sensitive tuk kan timi hna kan si. Khi Biatak cu chim lo capo i tlawmpal te van hnur zong i a thinhangmi kan ti hnga maw? Capo a celh lomi sensitive tuk tiah kan ti hna. Cucun pakhat an an hrilhfiahmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun ni a hmu bal lomi thingtang maw lungtang i a ummi thilnung nilin a celh lomi a umnak thinglung an van phawhpiak i ni nih a linh tik hna an celh lo i vawlei chung i a lut colhmi thilnung he an tahchunh ti si. A hmaanmi hngalhnak le a chiaṭha thleidan khawhnak timi cu cu sullam cu a ngei tiah Baibal thiamsang hna nih an timi cu si. Lungput thlen hi a hram a si lo zia cu mah cucu si. Cu lungput a thlengtu Khrih asiloah Pathian chung i nunnak tu hi cu kan lungput taktak a thlengtu cu a si. Voi tampi kan lungput nawlngaihnak ṭheo cu van chim u law nawlngaihnak hi a hram i rua nawlngaih hi a ṭha tiah kan nawlngaihnak nawlngaih ai zuammi kan sinak nih hin a kan sensitive ter lo cu voi tampi cu Phundang kan chim si ahcun chunglei taktak i Khrih nih a thlenmi nunnak a si lomi Khrihfa nun kan timi hi capo a dawl tuk cu minung kan si ning. Nan van theithiam deuh. Phundang kan chim si ahcun nihin Khrihfa kan nunnak hi capo a dawl tuk. Capo a dawl tuk. Zeiti capo paoh a celhmi nun na si cu. Paul nih Filipi mi hna a cawnpiakmi hna cu capo a dawl lomi nun hi dawh si cu. Khrihfa nun he ai kalh deuhmi thil hmete he i neh zong a duh lomi. Nihin ni Khrihfa kan nunnak ah kan i hmuh kan hmuh khawhmi cu vawlei cung thil kalning he ai ziak tukmi Khrihfa nun hi si. Cucu Paul nih Filipi Khrihfabu hna a senh lomi hna cu si. Cucu nihin ni ah hin kannih zong fak piin ruat hlah usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Hi vawlei kan nunnak ah kan Khrihfa nun hi sensitive ngai in capo dawl lo ngai in zeihmanh i nek kho lo ngai in zeihmanh i nek kho lo ka ti tikah vawlei thil kal ning he zeihmanh ai nek kho lomi Khrihfa nun tiang a kan chuahpitu nun lungput taktak cu Khrih chung i hram a thlami lungput kha a si ti kha Paul nih a langhtermi cu a si. Cu vial cun siseh law a tam tuk cang lai caah cucaah cun a pakhatnak ah tuzing ah hin kan thinlung ah chia hna usih law ruat hna usih ti ka duhmi cu Pathian kan hngalhnak Khrih chung i hram kan thlaknak nun hi dawkaw kan pawngkam i biakhiahnak a tuahtu lungput nuncan cu a si cu ti hi a pakhatnak ah atu kan boruak han ruat hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Phundang kan chim si ahcun kan chiaṭha thleidan khawhnak kan timi hi kan khurkhuruah khawhnak ah hram a bunhmi si loin kan chung i khatlak i hmunhma a kan rolhtu Khrih nuncan Khrih ziaza chung i kan i pehtlaihnak nun in kan pawngkam ah biakhiahnak kan pawngkam he kan i pehtlaihnak ah biakhiahnak a tuah ding kan si ti kha chim ka duhmi cu a si. Cu bantuk Khrih chung i thukpi hram a thla i Khrih hngalhnak chungah thukpi hram a thlami hna lawnglawng hi pawngkam he i pehtlaihnak i biachahnak an tuah tikah a ṭha bik i thim awk kha a hngalmi an si ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si. Nilinh a celh lomi thilnung nih a umnak lung a umnak thing kan phawhpiak i kan phawhpiak tikah naidem le vawlei tang i a luh a pil colh lengmang bantukin nihin ni kan pawngkam ah dinlonak le ṭhatlonak hihi cu a poi la lo tiah ruah khawhmi thil tampi lakah khua a sami nang le kei zong nih hin kan chiaṭha thleidannak lawng hin cun i nek a fawite capo dawl a fawite mi kan si. Cu hlan bantuk kan si lo. Atu lio kan boruak cu zapi nih kan theihmi an si. A chiaṭha thleidan a har tukmi thil lakah khua a sa cuahmahmi kan si. Cucaah cun cu a chiaṭha thleidan awk a har tukmi pawngkam ah khua kan sak lio ah hin kan chiaṭha thleidannak hi a hram a si ko rua, nawlngaihnak nawlngaih kan i timhmi hi a hram a si ko rua ti kan ruah rih ahcun a ṭha bik i thim awk hi zeitik hmanh ah kan hngal kho lai lo ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak Khrih chung i kan nunnak tu hi kan pawngkam kan pehtlaihnak i biachahnak a kan tuahpiaktu le a ṭha bik thim awk a kan hngalhtertu cu Khrih chung i kan nunnak lawnglawng hi a si ti kha a pakhatnak ah nihin ni hin ruat hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. A pahnihnak ah Paul bantukin Khrih bantukin keimah keimah ai ti ve mi dirhmun in nihin ni kan pawngkam cuan ve hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Keimah timi biafang hi hiti kan chim tik zongah aho paoh nih kan chim tik zongah kan theih tik paoh ah hin keimah timi paoh cu a ṭhalo lei kap ah ruah peng a si. Aho paoh nih keimah ka si ve lo maw, pa ka si ve lo maw, nu ka si ve lo maw ti he peng khin kan pehtlaihter. A ngaingai ti ahcun keimah timi hi ṭha te ruah ahcun thil ṭhalo si lo. Keimah ti hi a ngaingai ti cun nun sullam kan kawl khi dawh si cu. Cucu ṭha tein lungfim tein ruat ve cio hmanh u. Keimah ti hi i porhlawtnak he lawng ai pehmi si lo fawh ei. Keimah ti cu nun sullam kan kawl dawh si cu. Tahchunhnak ah keimah hi ka pastor hawi hna lakah keimah ka ti ve tikah cu ka pastor hawi hna sinah keimah dirhmun in nun sullam ka kawl hi dawh si cu. Keimah timi dirhmun in nun sullam kan van kawl hmanh hna la. Innchungkhur khar pa cem dirhmun in keimah keimah timi dirhmun in innchungkhur khar ah pa cem dirhmun in nun sullam kan kawl hmanh hna la. Innchungkhur khar pa cem keimah pa ka si ve a timi nih innchungkhur khar a cawmnak ah keimah ai ti ve mi nih cun kan nupi caah pasal ṭha kan fale caah bochan tlak pasal ṭha si ai zuammi kan si. Cucu keimah kan i tinak cu si cu mu. A taktak i keimah timi hi kan nunnak pi innchungkhar chung i kan luh tikah keimah ai ti lengmang mi kha innchungkhur khar chung kan luh tikah cun kan nupi caah pasal ṭha si i zuamnak lawnglawng kha a tang cang. Kan fale hrangah hringtu pa ṭha bochan tlak pa sinak lawnglawng kha um. Cu tikah innchungkhur khar ah keimah timi kha a tlau um ti lo. Cucaah innchungkhur khar pa cem dirhmun in keimah ka ti cu ka innchungkhur khar ca i ka ruah le ka ṭuan le ka kawl kha keimah timi sullam cu si. Cucaah cun keimah ti hi nun sullam kan kawl si. Nun sullam kan kawl a si. Cucaah cun Paul nih keimah tawk ahcun ka minung hawi ka ṭhi rual ah phungzulhnak cun a lonh dihmi hna dakaw ka si ve hi ei ti keimah tinak in Khrih chung i nun sullam a kawl tikah amah tinak khi a tlau. Cucu Paul nunnak lawng ah um rua ti hlah u tunai ka chimmi. Nan innchungkhur khar ah keimah na tinak nun in nun sullam va kawl hmanh nangmah timi keimah timi kha um kho lo. Keimah timi pastor pakhat dirhmun in keimah timi thutden in Khrihfabu chung in nun sullam kan kawl tikah keimah lahkhah tampi einak ah keimah minthannak ah ti um kho lo. Khrihfabu a ṭhannak ah Khrihfabu a damnak caah ti hi keimah timi nun sullam kan kawl cu a si. Cucaah cun Paul nih keimah timi dirhmun in Khrih chung in nun sullam a kawl tikah amah timi keimah timi a tlau bantukin nihin ni ah hin nang le kei zong hi keimah timi dirhmun in Khrihfabu chungah kan miphun caah nun sullam kawl ve hna usih ti kha sawm kan duh hna. A ngaingai ahcun keimah kan ti tikah kan donghnak cu khoika thla va dong ti si ahcun mi mit kemnak, mi cung cuan duhnak peng ah a va dong. Zei ruangah ka biahram i ka chimmi nawlngeihnak hi a hram a si rua, hawi lungrual i um hi a hram i si rua ti kan ruah caah hin si. Theih ol te kan chim si ahcun Pathian hngalhnak ah hram thukpi a thla lomi nunnak i a chuakmi nawlngeihnak keimah timi nih hin a dongh tiang a kan kalpi kho lo ti kha ka chim lengmang mi cu si. Cucaah cun tuzing ah a pahnihnak ah fakpi in ruat hna usih ti ka duhmi cu keimah timi dirhmun in Khrih chungah nun sullam kawl ve hna usih. Cu chung cun kan Khrihfabu ah kan pawngkam ah nihin ni kan boruak ah nun sullam kawl ve hna usih. Cu lo ahcun nihin ni hacang rial in chim lo ding le chim lo ding tiang kan chim cuahmah lio ah hin caan a rauh ahcun nihin ni kan hacang rialnak hi lamcan ceu rua dawh a dih ko la cu. Lamcan ceu ah dawh kan hacang rialnak hi kan cil dolhnak ah can te ko lai cu. Nihin ni kan boruak dohthlennak zong ah hin keimah timi sullam in hruaitu hna hruainak ah hin nun sullam kawl hna u si ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Minute 25 si cang. A donghnak ah nan pastor pawl hi dawh an phungchim tawi tuk hna le sia Aa Thang siseh, sia Pek siseh an phungchim tawi tuk hna le nan ka sim sual lai ti ka phan caah khan si. A donghnak ah teinak cu Bawipa ta a si timi Jonah bia kha si. Teinak cu Bawipa ta a si kan ti tikah hin a fiang komi cu kannih Khrihfami hna hrang ah cun teinak hi minung hna kan fimnak ah, minung hna kan ṭhawnnak ah, minung hna kan thil ti khawhnak ah um lo ti kha a si colh. Phundang kan chim si ahcun nihin ni kan teinak hi kan meithal ah a si lo ti kha si. Nihin ni kan teinak ding hi kan ralkap tampi thazaang ahhin a si lo ti kha a fiang colhmi a si. Zeicah teinak cu Bawipa ta a si ti kha Khrihfami nih kan nun hram i kan thlakmi kha a si. Cucaah Jonah nunnak a tawinak i kan chim si ahcun Jonah nunnak kan zoh tikah Jonah dal hnih caang kuanak ka relmi Jonah thlacam khi kan theih dihmi a si ngapi paw chungah a si. Jonah hi tlangpar ah biakinn biakinn chungah si lo biakinn chung hmanh ah tower khi tower a sannak thlacamnak khaan ah a si lo. Ngapi paw chung i zeitik thla a thaw ka thaw dongh lai ka thih lai tinak hmun ngapi paw chung i thla a cammi bia a si. A thih lai ah teinak thla a cammi a si. Phundang kan chim si ahcun. Cucaah cun teinak kan timi hi nam i thlir i hlanlio ralbawi bantukin nam i thlir i alan nganpi i thlir i thli hranh vurmar i rangtum i cit kha teinak a si lo ti kha a si. Teinak kan timi hi cucaah cun ṭhawnnak chungah hin a um lo ti kha cuni cun fiang tein a langhtermi a si. Khoika ah dah teinak cu a um ti ahcun Jonah nunnak kan zoh si ahcun Jonah kha Pathian nih Nineveh khua kal a fial tikah khan a ṭih awlnak cun a ngamh lo a zaam. Pathian nih cuka cun kal a tinak ah a kal duh lo a zaamnak ah hi thil a tonmi kha a si. Cu hlan chung vialte Jonah hi thlacamnak a cam hlan chung vialte a olnak kan chim si ahcun ngapi paw chung i thla a cam hlan vialte hi Pathian nih tihin um tihin sila lo tihin kal a ti ning in zeitik hmanh ah um kho bal lo. Pathian nih hin a tei kho bal lo. Pathian nih a tei hlan paoh kha Jonah kha a zaam i cu Jonah a zaam chung paohpaoh zeitik hmanh ah Jonah hi lungrethei na um. Zeitik ah thla Jonah hi phurzang tein teinak cu Bawipa ta a si a ti khawh ti ahcun Pathian nih Jonah a nunnak dihlak a tei ni lawnglawng hi Jonah nih teinak thla a cam khawh ni hi si. Cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu u le nau hna nihin ni ah hin kan biakmi Pathian nih Khrih nih a kan tei taktak lo ahcun teitu taktak kan si kho lo ti hi si. Khrih nih a kan tei taktak lo ahcun kan zumhmi kan biakmi mi Pathian nih a kan tei taktak lo ahcun Jesuh Khrih nih vawlei, vawlei ah hin nan thinphang hlah u, ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a timi Jesuh Khrih tei ciami vawlei ah hin a sungmi si fawi te cu. Nihin ni zong kan sung cuahmah ko hi. Khrihfa nunnak caminpuai a sung cuahmah mi lawngte kan si ko hi. Khrih nih a tei ciami vawlei sung hi i fahsak taktak ding si cu. Laimi nih kan i fahsak cemmi cu inn lam fan. Mah inn cia cung i hnar thi tlok lak i hong phomh cu chungtepi chuah i i nawn dih a duhmi kan si. Ahote fa thla si mai hong la tau. Cucaah cun nihin ni kan dothlennak zong ah hin kan hruaitu nih an kan tei lo ahcun teinak kan phan kho lai lo ti kha kan theih peng dingmi a si. Ka nawl rih lai. Hruaitu nih hruaitu tiah kan timi hna kan i teiter hna lo ahcun i teiter si cu. Khrih nih Pathian biak hi a poinak cu kan duh zong duh lo zong ah hin a kan tei lomi hi a poi tuk cu nan ti ve lo maw kan huam lem lo zong ah khin pum khi hong kan huamter peng selaw zeitluk in dah va ṭhat hnga ti u cu bantuk minung cu si u silaw khurkhuruahnak zong khi kan va nei phum hnga lo le khat lei kam ah a poi tuk kan ti nain Pathian nih minung a kan sernak a sunlawi ning kha rak si ve Pathian tei kan timi hi i teiter si cu. Pathian ka nunnak hi tei ko ti Pathian nih i pekter khi si. Na pek huam lo chung paoh, kan pek duh lo chung paoh Pathian nih hin a kan tei a kan tei duh lo. Cucaah cun i teiter a si. Pathian nih a teimi hna paohpaoh cu Pathian ai teitermi an si. Hruaitu nih a teimi hna kan timi zong hi hruaitu i teiter hi si. Cucaah cun a dongh tiang kan kal khawh nakhnga Khrihfa nun ah a dongh tiang kar kan hlan khawh nakhnga Khrih kan nunnak ah i teiter ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. I teiter hi a si. I teiter a si. Na duh lo ahcun kan na duhmi paoh khan na tuah khawh na tuah peng ko la. I teiter a si. Cucaah cun Pathian nih a teimi hna lawnglawng hi teitu taktak cu an si. Siangpahrang Saul Pathian nih raltuk a fial. Ral tei cia in raltuk ah a kal. A nuamh lai khawh ning. Kan i tu la le kan sung la maw kan tei la ti phan awk um lo. Tei cia ding in Pathian nih bia kam i ral tei cia in raltuk ah a kal. Ral ram ah ral an va tu a tei taktak ko. Asinain Pathian hmai teitu si lo. Ral cu a va thah dih ko hna nain ral cu a va tei dih ko hna nain Pathian hmai teitu a si lo. A nunnak ah Pathian hmai ai teiter ve lo cu Saul siangpahrang Saul nih khan. Cucaah cun Pathian i teiter a biapi taktakmi a si. Pathian nih a teimi hna cu hruaitu zong nih a teimi an si cu. Cuti Pathian nih a tei i hruaitu zong nih a teimi hna lawnglawng hi dawh teitu taktak a phanmi an si cu. Ka pa le pawl chan, ka pa le pawl pastor ṭuan lio ahcun Khrihfa upa hi hruaitu tei an rak i zuam cu. Atu chan Khrihfa upa cu nan si la lo dah ka ti. Kan pa le pawl chan lio Khrihfa upa cu pastor kha hiti reh hi an duh. Mah khakha Reverend Heling cu nan theih lai cu. Thantlang zongah pastor vei a rak ṭuan i atu cu kanmah CBA ah khin Hmunthar Lai Baptist Church ah khin senior pastor si. Kan Khrihfabu a phung a rak chim i a chimmi tu tiang kan philh khawh lomi cu Khrihfa upa hngawng pacareng i hiti te di i thin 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 i a thi ko dingmi nih hin dawh pastor te hi tlangal te hin nan kan dir on le ti kha a chim. Kei chim duhmi cu a hlan lio Khrihfa upa cu hruaitu tei an rak i zuam. Asinain atu chan ah kan herhmi taktak cu hruaitu teimi si hi dawh Khrihfabu chan ṭhanchonak hi rak si cu. Pathian teimi si dawh teinak taktak hmuhnak lam cu a si cu ti kha Jonah nunnak i kan hmuh khawhmi a si. Jesuh nih a kan teipiak ciami vawlei ah kan sunghnak hnga lo teitu taktak kan si khawhnak hnga Pathian nih a teimi hruaitu nih teimi si i zuam hna u sih. Teinak taktak cu Pathian ta a si ti kha donghnak ah chim ka duhmi cu a si. Nan dihlak cungah i lawm Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh.